Ya, halo guys, kembali lagi bersama saya. Jadi pada video kali ini saya akan mereview sebuah keyboard premium. Ya, maksudnya tergolong premium dari Lexus, yaitu adalah Daxa M71 Classic. Oke, langsung saja kita lihat penampakannya. Ini adalah boxnya, bisa kita lihat di sini. Ini adalah boxnya dari Daxa M71 Classic. Jadi pada kali ini saya akan review yang klasik. Di tampak depannya di sini sablonannya sangat premium. Oh iya, pertama-tama saya mau katakan bahwa saat video ini dibuat harga di Tokopedia atau di toko online yang lainnya sekitar 800 ribuan untuk yang klasik ini ya. Setahu saya waktu pertama kali masuk harganya berada di 1 jutaan. Kemudian ini bagian bawahnya, ini guratannya sangat premium sekali, tidak seperti dus murah. Kemudian ini dusnya juga tebal. Ini di bagian belakangnya ada logo RGB nya. Nah, ini jadi keyboard ini sudah RGB. Kemudian ini ada sedikit spesifikasinya, yaitu adalah layoutnya 71K. Kemudian ada backlit LED nya, materialnya adalah ABS, warnanya adalah putih, dan modenya bisa Bluetooth 3.0 atau USB. Tapi tampaknya yang klasik ini tidak bisa USB ya, setahu saya. Kemudian ukurannya adalah 330 x 102 x 37 mm dengan ketebalan di 2 mm. Ini support Windows dan Linux, termasuk juga Android juga support. Kemudian di bawah ada informasi mengenai garansi dan service centernya, bisa kita baca di situ. Kemudian di bagian sampingnya juga sama, hanya ada tulisan Daxa, dan di bagian belakangnya juga ada tulisan Daxa di bagian kanan dan kirinya. Kemudian ini di bagian atasnya ada Daxa Mini Mechanical Gaming Keyboard. Oke, langsung saja kita buka. Jadi ini sudah saya unboxing sebenarnya. Kita unboxing ulang saja. Kita buka di sini. Nah, ini adalah, di atasnya ini ada tulisan Your weapon has been upgraded. Sangat keren sekali. Kemudian di dalam paket penjualnya kita diberikan switch blue untuk serep mungkin ya. Ini kita diberikan 4 switch blue. Kemudian ini ada pencapitnya untuk mengambil switchnya atau mengganti switchnya. Kemudian di sini ada tombolnya. Jadi ada tombol ini, tombol enter dengan bertuliskan Daxa warna merah. Itu untuk serep juga mungkin. Kemudian ini ada pencapit juga untuk mengambil tombolnya atau melepas tombolnya. Oh, ini bukan. Kemudian di sini ada kartu garansinya. Di sini juga ada tombol garansi lagi, tombol escape. Jadi dapat 2 tombol garansi warna merah. Kalau ya saya ini beli yang putih untuk menggantikan bawaannya. Keyboard ini juga bisa di custom sendiri. Anda bisa beli switchnya atau tombolnya secara terpisah sesuai kemauan Anda. Dan ini ada buku panduannya juga. Ini ada buku panduannya. Oke, itu saja isi boxnya. Kita kembalikan dulu. Langsung saja kita lihat ini. Ini adalah penampakan dari keyboardnya. Nah, ini dia. Jadi ini full putih warnanya. Ini di bagian belakangnya kita bisa lihat. Ini seperti ini bagian belakangnya. Kemudian untuk kakinya juga kita bisa copot ya. Kalau kita tidak mau kakinya tinggi, kita bisa copot seperti ini karena ini hanya magnet, lalu kita tempelkan lagi di belakangnya kalau mau memasang. Nah, saya lebih nyaman agak sedikit tinggi ya. Kita pasang lagi. Oke, magnetnya juga sangat bagus, sangat kuat. Ini lumayan berat keyboardnya, jadi sangat kokoh sekali. Bahannya juga sangat premium. Di harga 800 ribuan ya sangat layak ya. Jadi memang keyboard ini untuk
orang-orang yang memiliki budget lebih mungkin ya. Kemudian ini tekstur RGB-nya bisa kita lihat. Kita bisa download aplikasi namanya Rexus Daxa. Ini kita tunjukkan, kita lihat ini namanya Daxa M7. Softwarenya seperti ini. Anda bisa cari di websitenya Rexus. Kemudian di sini ada menunya, bisa kita lihat. Di dalam bagian lighting sini kita bisa mengganti modenya. Ini misalkan kita ganti single on. Oke, single on ini maka keyboard saat kita pencet akan menyala. Nah, ini adalah mode single on. Kemudian ini kalau yang mau RGB rolling, nah kita bisa lihat juga. Nah, di warnanya bergeser dari kiri ke kanan. Modenya sangat banyak sekali. Ada mode juga namanya ripples. Ini seperti yang di TikTok yang viral. Misal kita pencet, maka dia akan menyebar warnanya seperti itu. Nah, ini dia. Kemudian ini speednya juga bisa kita atur, speed nyalanya, speed RGB-nya, dan tingkat kecerahannya juga kita bisa atur. Bahkan arahnya kalau yang bergerak bisa kita atur juga. Di bagian customize ini Anda bisa mengganti fungsi. Misalnya ini tombol escape mau saya buat enter juga bisa. Bahkan ini bisa jadikan shortcut untuk menjalankan program. Nah, misalkan ini tombol home ini saya sudah ubah menjadi shortcut untuk MSI Afterburner kalau nggak salah. Kita pencet tombol home-nya. Nah, otomatis dia bisa menjalankan MSI Afterburner. Ini jadi tombolnya sangat bisa di custom, kemudian LED-nya juga bisa di custom. Kalau tidak mau di custom, mau statik saja juga bisa. Misalnya di sini kita buat statik juga bisa. Itu RGB-nya statik, jadi tidak bergerak. Kemudian ini ada gaming mode. Ini bagi Anda yang tidak mau terganggu, misalnya takut tertekan Alt plus F4 yang biasanya mematikan komputer, atau takut tertekan Windows key saat berperang di dalam game, bisa Anda aktifkan. Kemudian ini makro, ini saya belum tahu ini gunanya apa. Sepertinya sih dia mungkin bisa mengotomatisasi tombolnya atau merekam pergerakan tombolnya, cuma saya belum pernah coba. Mungkin ke depan saya akan coba. Oke, sekian saja. Jadi ini fitur-fitur RGB-nya seperti ini. Saya paling suka itu yang ini ya, yang ya sebenarnya ripples dan yang rolling ini sangat bagus. Kemudian speednya di slow, jadi akan terlihat sangat keren seperti ini. Oke, nah sekarang kita mau tes sound dulu. Ini ya, mungkin Anda bisa mendengarkan. Kita akan tes sound. Nah, ini. Ya, itu dia hasil tes soundnya. Jadi mungkin Anda bisa mendengarkan. Kalau saya dengarkan ini yang Blue Switch memang suaranya agak nyaring nih. Jadi memang satisfying, tapi kalau lama-lama kelamaan mengganggu juga ya. Kalau Anda ingin mengganti suaranya agar tidak terlalu nyaring, Anda bisa cari yang Red Switch atau yang Brown. Setahu saya itu suaranya agak kurang nyaring, jadi tidak terlalu mengganggu. Cuma kalau isi dari pengen satisfying seperti ASMR, suaranya bagus, ya pilih yang Blue Switch. Oke, terima kasih sudah menonton. Jadi menurut saya worth it ini untuk di harga 800 ribuan. Bahkan kalau waktu itu pre-order hanya di harga 600 ribuan, ini sangat worth it. Build quality-nya yang luar biasa ini, sangat benar-benar kokoh dan berat. Kemudian di sebelah kanan kirinya juga ada RGB-nya. Nah, ini dia, ini juga ada lampunya di sebelah kiri juga. Nah, kemudian ini full dan bisa kita custom.
Misal bagian sini saja yang mau kita lepas dan gantikan warna merah juga bisa. Oke, sekian saja video kali ini. Terima kasih sudah menonton review keyboard mechanical Daxa M71 Classic. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.